pariente. ¿A esa velocidad muy bien, carnal? Sí, vas bien, viene bien. Club Chapa. ¿Dónde, güey? ¿Qué parece? ¿Igual hasta arriba o ya nos quedamos? No, ya nos quedamos con el Emilio. Mira estas antañas, güey. ¿Eh? Estas antañitas. Va museo, ¿no? Las chidas, güey. Pero, Estaba metiendo un carro. las pool. No, güey, sí. Sí, güey.